Ciɛ ram ya lom kɛ cul ciɛ nya ben nɛ cäŋ Kuɔth. Lëër ɛ kul tok ni man man dɔɔndiɛn. Deen mi ya bäk yaŋ kuany lual thäl. Nɛn di bi ruac ɛ. Ɛŋu te ci wi̱n ɛ kɔt ɛ wi̱i̱ Emmanuel kɔt. La yua kui̱ny ni duɔ̱ɔ̱r nath thil ram ni den duɔth lɛ kuany. Kɛ mur mi pal wee ŋɛ thok luaak mur mi ciɛ ni kulɛ ŋäc mi ti̱i̱ kɛ ral. Kiɛ cɛ bɛl kɛ cul go̱o̱l. I don't know. Ci mur män tith kɛn tith tith mur. Cä kueŋ kɛ AI kɛ yiëë AI. La Photoshop a cɛ lɛt. Go̱r my real video ti luɔm ŋä thi̱n ti luɔm ŋä puc kɔn ni wut. Bɛ kulɛ mɛk thi̱n yɛm luɔm ŋä nyimuɔr cuɔk a liɛl yɛ taŋ lo̱ thia̱yä. Cuɔk liɛl wä kä rɔ githat. Ma ri nyan dɔc tɛr cia lay thɛt. Cia lay thɛt. Bä yɛ jäk ɛ weekend. Ba bi nyuc i̱ nyɛ baŋ. Cu tam di wek ɛn bidio ni wä lat ɔ tek ji̱ te. Wi̱cdɛ kap bä ni yɛ thi̱n. Ɛmɛ jiök ɛ luɔm kɛ. Thil mi yɛrɛ ɣä. Thil i̱ wut mi ni bidio mi cut. Nothing. I got those, I don't have those things. A yɛn kä bidio bi cut bä. Thil a buar ma bi, thil a buar ma bi ɣöö cu ma dhɔr mi ji̱n. Cu rɔ buar. Cu i̱ gat mi duŋ tin ma kɔm. Cu i̱ ba̱ny yɔ̱ŋ. Mi yɔ̱ŋ kɛ drug ni kä mɛt kɛm. Wa i̱ lom kä baar. Nyakim Jaak. Ɛ wä gat a ro̱l buny jäl kɛ buny jɛ kɔak kɛ kɔaŋ jɛ gat a wä ca guak kɛ ɣän. Ci nɛy dee mɛ pa̱a̱r buɔrɛ wä tuɔk i̱ yɛ ŋuɔn kɛ lä. They enough. Buɔrɛ rɛl wee Nyakim Jaak, nyinyɛ kɛ kum ni kä Europe. Ni ba gaat kul naŋ kɛ duŋ yoni kan yio̱w gan mal mun. Ŋäth yɛn ciɛ, ŋäth yɛn ŋäth yɛ wä lɛr. Cuɔn kɛ gaat thaarɛ. Yɛ kɛ fayda jiök. Nyin kɔn cikɛ wä rɛc. We don't match. I hope you guys know that. I hope you guys know that. Photoshop mɔ kɔn wä thi̱n nan ŋa̱c latdɛ. Jakä ma ba lɔ gua̱a̱m mɛn la ka lät thi̱n. But cien pɛk. Cien wi̱c ciek dɔ̱ŋ bi kiɛk puɔ̱ny ciek dɔ̱ŋ lom cɔwdɛ kiɛ lom wec cɔwdɛ, no. Bä yiëk go̱o̱rä ni min lɛ raan ni puɔ̱nydɛ pa̱ny. Bä puɔth la clear. Ɛ baŋ, you will not win. Dee baŋ kun wä mi cɛ jiɛn pan. Ti yɛ lɔ yɔ̱ŋ jɔɔdɔ. But I am back. Bä yɛ jäk a weekend. Let me put myself together. I'm coming. And thank you, yɛn wä diaal ci lɔcdä tɛth. Video ni luɔm rɔ puɔth rɔ nya baŋ diɛw, it's not me. I'm not. I am not. Kɛ Photoshop ni ya pa jek kɛ internet dä kɔn dial thin. It's not me. Thilɛ video luɔm mɛ ya mi thur bɛ kulɛ jɛ wä kut ɛ guɛt a thiɛl thin. A guɛt a mur a thin. Ɔ bi kut camera kueŋ somewhere bi ni ri kul lum, I'm sorry. Ciɛ ɣän. Am ko̱o̱r wä bɛ believe mi go̱o̱r ji̱. You don't wanna believe it mi go̱o̱r ji̱. I don't give a fuck. I don't give a fuck. You want to believe, believe it. Mi go̱o̱r ji̱. Ba nyɛ baŋ. Bye bye message. Nyin ko bi kɛ ni hurt because they real you ko ti almost 10 years Facebook. Ku rɛk plan. Ɛn ɛ gua̱n jiɛn ɛ ciɛ jek ɔ. Jakɛ ni kɛ kä cɔwdä. Mɛ cɔwdä jɛn ɛ jiek lom rɔ githat. Mɛ cɔwdu jɛn ɛ jiek lom rɔ kɛ githat. Cɔwdu jɛn ɛ jiek lom rɔ kɛ githat. Cɔwdu jɛn ɛ jiek lom rɔ kɛ githat. People know what I can do and what I cannot do. Cɛ mi ya ku puɔth pan thurä mi pan thɛlɛ murä mi ŋɛny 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 murä yɛ dee yɛ mur yɛ baŋ diɛw. Kä yɛ dee yɛ liɛl nyi bul tɔɔr ɛn guɛcä mi ya ku luɔth thuɔl lɛɛr. Cuurä ku dhuny cu tiɛrɛ kɛnɛ liɛl. Ɛ ku jɛn di liɛl. Dhol yal thuk dhol bɛ bɛ lɔ. Cuɛ raan ku lɔ thur. Cɛ wä yɛ ram pin ley. Cɛ mur ku lɔ dhooi kɛnɛ liɛl. Nyi bul gul ɣam ku jiɛk ɛlɔŋ mɛn. Cu ɣam ku jiɛk ɛlɔŋ. You don't have a good arm like a woman. I don't know. Cä ŋa̱th puɔ̱ny rɔ̱ndɛ ci thar dee, ci thar, ya thar dee dhoc. Kɛn dhoc ni mi ya thar dhoc kɛ yɛ. Yec. Mur dit wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gul mur, mur, mur thin mur kɛ ji̱kiɛn. Ɛn ni kuɔm mur li dhoc yɛ mur yaŋ yɛ puɔ̱t kɛ luɔ̱m. Kä bi̱i̱ raar kä ca wär ɛn ni dhuny rɔ a bɛ mur dhoc kɛɛl kɛn liɛlu. I̱ bi tiɛɛr bi ben te ji̱ thiek ëë kun. Ni bol wudun kap wä te buɔ̱m buɔ̱m rɛy tëë wudun. Tin kap bi gul kɛ thiak. Kä ni ɛn ciɛɛr ran kɛ li̱w ɛ ɣa̱cdɛ. Kä dee kulɛ kään ni ɛ thiak in thiɛɛr mi a riɔk rɛy kɛ cul luaal kɛ cul bo̱o̱r kɛ cul ca̱a̱r. Kä math jɛ kam kɔl ti gööl a nyit bia lac tetdä. Nyit bia lac tetdä. Cieth in ci in näk jɛn cieth in di̱t bia lac tetdä. Ɛn bä video dä gak. Arɛ wun run bä jɛ kɛ weekend. Bä jɛ kɛ weekend ni bol kap ciɛr ku gɔaa.